saan tatalakayin natin ang iba't ibang paniniwala sa pananampalataya. Sa episode na ito, makakasama natin si Mrs. Ortiz LC sa kanilang relihiyon kung paano ang kanyang paniniwala sa pananampalataya. Ano ang kahulugan ng pagtuo para ha imo? Ang pagtuo para ha akon, pagtuo, kasi kanya-kanya tayo, kanya-kanya kita nga pagtuo ha Ginoo. Para ha akon, unang-una, pagtitiwala, pagiging relasyon sa Ginoo, na siya naghatag ha aton kada adlaw na kusog, sugad hito, pagtitiwala sa Ginoo. Paonan o naapektuhan an relihiyon ha adlaw-adlaw nga kinabuhi han usa nga tawo? Ha ako naman, siguro, kung naapektuhan han relihiyon, para ha akon, diri man dapat ka magpaapekto han relihiyon han kada tagsa. Depende ha imong paniniwala ito at han kada tagsa ha aton. Ano an pinakaimportante nga pagtutdo nga imo natutunan tikang ha imo relihiyon? Kung paano ka makipagrelasyon sa Ginoo, kung paano ka liwat makipagrelasyon ha kasitawo. Kung na ang pakikipagrelasyon sa Ginoo, ha kapwa. Kasi umaano ito dida, pag-ibig nagmumula ha Ginoo, diri pag-ibig na tikang ha tawo, pag-ibig na tikang ha Ginoo. Paonan o nagkakalain-lain an tinuohan han kada relihiyon, pero nagkakaurusa la gihapon nga kaupayan? Tapos, nagkakaurusa han kaupayan about ha, kasi may kanya-kanya, may kada tagsa kitang paniniwala. Bisan ano pa man an aton relihiyon, pero pag-abot han kaupayan, na nagkakaurusa pa gihapon. About han kung paano kuan an aton komunidad. Bisan ano pa man pag kaupayan han aton komunidad, nagkakaurusa la gihapon. Ha ano nga paagi nakakabulig an relihiyon ha atubangan han tawo han mga problema? An relihiyon, unang-una hito dida, an nakakabulig ha mga problema. Siyempre, kay natuo ka man na may Ginoo ka ha imo kinabuhi. Unang-una, pag may problema ka, matawag ka ha Ginoo. Bisan ano pa man an problema mo, pag may Ginoo ka na tinatawagan, ada an pagbulig ha imo kung paano maresolba nimo kada tagsa aton nga problema. Kay ano nga importante nga respetuhon an iba-iba nga relihiyon? Kinahanglan. Kasi kada usa ha aton sa relihiyon, may kanya-kanya na relihiyon may kinahanglan respetuhay na sugad ha imo, sugad ha imo. Ako, Christian. Ikaw, Katolik. Siyempre, dida ka natuo. Ako liwat, didi ako natuo. Irinerespeto mo ako, irinerespeto ko liwat ikaw. Sugad ito. Ano an papel han relihiyon ha pagbabakod han pamilya? Unang-una ito dida para ha akon. Sa pamilya ko, unang-unang inaano ko, kung paano magkaurusa, unang-una pagtawag ha Ginoo para maging matibay an pundasyon han usa nga pamilya. Pag ikaw, pirmi kang natawag, nagaampo ha Ginoo. Na pirmi mong inuuna ang Ginoo. Tapos ina-apply mo ito ha imong mga anak kung paano liwat hira makipagrelasyon ha Ginoo. Paonan o naapektuhan an relihiyon ha kultura ngan tradisyon han mga Pilipino? An imo pagtuo han imo relihiyon mahitungod ha kamurayawan nga pagkaurusa? Siyempre, unang-una, an kuan, sa pagkakaurusa, unang-una, an mga Kung ano man problema han iyo, pamitan an pag-uro-istoryahan about han. Siyempre, diri mo ito dida mawawara an about pa gihapon ha Ginoo. Unang-una. Siyempre, pag waray an pag-ano mo ha Ginoo na ipapaabot mo ha ira mga pulong han Ginoo, siyempre, mamamati hira, di o. Tapos, kung ano naman an mga problema nimo mga anak, siyempre, magkukuan hira imo. Masadto ka about ha Ginoo para maupay. Ada an pagkakaurusa nimo. Nag-uuro-istorya an iyo pamilya. About problema. Siyempre, diri ito dida mawawara an about ha Ginoo. Kasi siguro man, nagproblema ako sugad hini, siyempre, unang-una ito dida, pagtawag ha Ginoo, pag-ampo. Ginoo la gihapon. Paunano mo iginpapakita an imo pagtuo, simple nga paagi? Pagtuo ha Ginoo, simple pamaagi. Siguro para ha akon, unang-una, sa simpleng pamaagi, sa kilos mo, sa pamatasan mo, na ikaw usa ka na makiginoo, na diri ka kinahanglan maging huwarang kanira, diri ka nagbubuyayaw, kung paano ka makitungo ha kapwa mo. Sugad hito, an pagkilos na talaga ada ha imo an Ginoo. Ano an masisiring mo mahitungod ha relasyon? Ano? Ginoo, bago ka magkaturog, magpe-pray ka, magpasalamat ka ha Ginoo. Pagmata mo naman, bago mo ilusad an imo tiil sa kama o sa katre, maaro ka liwat pagpapasalamat sa Ginoo, na salamat, Ginoo. Sa umaga, sugad hini na nakamata kaming maupay, tinagan mo kaming panibag-ong kusog. Ada an pag-ampo mo para ada an tunay na pakikigrelasyon sa Ginoo. Ha imo pagtuo, paunano nakakabulig an relihiyon ha kabataan, ha kabataan nila? Ay, dako. Dako, unang-una napapaharayo hira ha bisyo. Pag ang mga kabataan hubog sa salita ng Ginoo. Talagang ada an pagkukuan mo han mga kabataan na pirmi mo hirang sinisiran about sa Ginoo. Tapos an mga kabataan, pag talagang namamati, na nasunod liwat sa Ginoo, napapaharayo hira ha disgrasya, napapaharayo hira ha mga bisyo, han hining mga bisyo han kabataan na yana na talamak na an bisyo sa alak, sa paninigarilyo. Napapaharayo hira. Ikaduha, ay, an primero hito, kung paano ka ligtas. Unang-una, ligtas an imo kaluluwa, ligtas an imo pang-aroadlaw na pangabuhi. Sugad ha iyo, pag ikaw may relasyon sa Ginoo, kung paano ka makigrelasyon sa Ginoo, ngatanan na oras, poproteksyonan ka han Ginoo. Asya yana an mga kabataan na talagang may hadlok ha Ginoo, may relasyon ha Ginoo, napapaharayo talaga hira ha karat-an. Ano an pinakaimportante nga pagrayhak nga may kalibutan ha relihiyon para imo ngan kay ano? Pagrayhak. May sing ano, kadamo kasi pagrayhak. About, may pagrayhak ha, about ha relihiyon. Sugad han tinatawag didi ha amon. Waray kami, di kami pwede ha, an mga kabataan diri pwede mag-api han kuan, may tinatawag ha amon YLS adto, ano, Kim, na pagrayhak han mga kabatan-onan na inaapi hira han mga iba-ibang mga kabataan na may-ada hira program na tinatawag na kung paano magrarayhak. Kami liwat kasi, diri na kami parehas sa iba na. Iba-iba kasi an kuan han relihiyon. Pag an relihiyon naman mga sanlibutan, ito mga Katolik, as in, nagrarayhak hira, may patron. Didi naman ha amon, Ha Jesus Miracle, waray kami, nagrarayha kami didi. May pagrayha kami didi. Ito sinisiring na Thanksgiving, talagang malipayon kami ito na nagpapasalamat kami ha Ginoo. Ito na tuig, ito na Pasko. Kasi ito an amon tinatawag na pagpapasalamat ha Ginoo na Thanksgiving. Kasi ito an pagrayhak namon. Pagrayhak namon about han relihiyon. Paunan o han iyo relihiyon an batasan ngan pagkatawo han usa nga tawo? Diri na, depende ito. Kung ikaw ungod na, talagang kuan na, devoted ka talaga na, kuan ka na sa mahal na Panginoon. Kasi pag once na marig-on an imo pakikigrelasyon sa Ginoo, talagang babag-ohon ka. Mabag-o an imo pamatasan, mabag-o an imo maging sa pagkilos mo. Unang-una, napaparay-o sa pamuyayaw. Ikaduha, diri ka na sugad hadto. Kung dati hadto marites ka, yana di na marites. Ada ka na la han imo panimalay. Diri ka na, harayo ka na ha mga sinisiring, ha mga chismosa. Itong tambay, mga pitbahay ka la para makichismis, magpapaharayo ka. Pagpuno ka han kuan, han Ginoo. Ano an imo pagtuo mahitungod ha pagkaada relihiyoso nga pagkakaiba-iba ha usa nga komunidad? Dakong pagkakaiba an amon relihiyon didi ha ibang sa komunidad. Kay unang-una, sa pamatasan, ikaduha, kung paano makipagrelasyon han diri namon kasi parehas relihiyon. Kay unang-una didi ha amon, talagang kun talagang sinisiring namin, isinishare namin na didi ha amon totoong Diyos, buhi na Diyos na nagpapaupay talaga han ngatanan. Bisan waray ka ginagamit nga bulong, ungod ito. Kay ako na la, ikaduha, harayo kami talaga sa kuan, dakong pagkakaiba. Unang-una, diri kami, an ibang mga parehas ba han kuan, diri gud kami as in pinapansin. May tawo naman na pinandidirian kami sa panukmit pa la. Samantala nga an iba, pag siksik ka, maupay an panngita ha imo. Kay basta dakong pagkakaiba an amon relihiyon didi han sa komunidad didi ha kuan, didi ha Katolik. Ha akon ginbuhat nga interview mahitungod ha paniniwala ha pananampalataya, mas nagin klaro nga dako an papel han relihiyon ha kinabuhi han tawo. Natutunan ko nga an pagtuo nga may iba-iba nga kahulogan para ha kada usa ha aton. An relihiyon nagpapakita nga bisan may pagkakaiba-iba nga relihiyon nga tinuohan, pagkakaurusa gihapon ngan pagbulig ha kapwa. Mas makikita gihapon an igkas hin relihiyon ha iba-iba nga pamatasan. Nga pagkaurusa ngan importante nga respetuhon an igkas hin relihiyon naton ha iba-iba nga pagtuo. Pinaagi ha respeto ngan pagkaurusa, kaupayan han komunidad.